Hai teman-teman, kalian tahu nggak burung yang bulunya kayak pelangi? Itu namanya cendrawasih. Burung-burung cantik ini terkenal banget karena bulunya yang warna-warni dan tariannya yang keren banget. Mereka kebanyakan tinggal di Papua loh. Bayangin deh, bulunya punya semua warna yang bisa kamu bayangkan. Burung jantannya suka pamer tarian yang heboh buat menarik perhatian betinanya. Gokilnya, gerakannya bikin penari profesional aja iri. Dan tahu nggak? Ada beberapa jenis cendrawasih yang bulunya bisa berkilau kayak hologram. Keren banget kan? Ada sekitar 42 jenis cendrawasih yang berbeda dan semuanya punya keunikan masing-masing. Sayangnya, rumah mereka banyak yang rusak karena hutannya ditebang. Jadi, kita harus jaga mereka ya. Nah, lain kali kalau kalian lihat cendrawasih, ingat, kalian lagi lihat salah satu event alam yang paling spektakuler.